Tini Chasal 17 Golagati Assembly Constituency ni bisingo khopjak Doyarampara Committee haba nogo Tipra Mothani phaisingtwi kokchap panda khaijakha. O pandao manjak phaikha borom gwnang local MLA Manav Debbarma, MDC Gitarani Debbarma, kwcham MDC Uma Shankar Debbarma, tei Sipahijola Zonal Chairman Rakesh Debbarma, YTF Block President borom gwnang Joton Debbarma, kwcham District President BG Omrit Debbarma. Tamo sakha khwnai naidi chini mangpili. Chini Golagati Assembly no twi protek chairman, monitoring committee, TWF, YTF, Tipra Motha, tai kwbangma chini primary level no twi chini ta kokchap panda khaikha chini community hall Khumchago. Hwnkhe bwskango election bisi, abono twibo kok salaikha. Hwnkhe bwskango chini songothonno bahai khe romwi tangnai. Chini je thansa tongmani, o thansano teibo kwrak khai Maharaja bahai khe loginai tini chwng tini kok salaikha. Jotono tini thik tongo, chwng thansa tongo, bubagrano teibo phan kwrak khainai. Chini dabi maya se chwng bubagrano loginai hinwi chwng tini jotono kok sabai oro chwng kok salaikha. Kha khaio chwng omo khe thansa tongkhe chini demand rokbo tai hachal glak chini demand Maharani je emang nukmani abo mukthang. Hwnkhe abono chwng tini oro meeting achuk lai. Hambai. Nahamung abono chwng tini VC election bwskango phainai. VC election chini abo tei teibo kaham result khai phunuknai chini Maharajni warriors rok. Hambai.